Itu tadi kalau nggak salah ya. Kenapa sih kok ngaku ngerti kasih? Orang kalau nggak salah kok nyak. Aduh. Kenapa? Batu gua lagi gelap. Limpang sekane dadi sak latar buat sapu tangannya harum baunya yang pada masa dahulu kita berdua di kali yang masa yang sekarang masa dahulu berdua. Oi, lalu mau pergi? Kemana? Lah nyari kerjaan. Harus yang dikit. Ini udah siang kan? Kong, hah? Semalam ngapain ke rumah Lala? Emang kenapa? Ah, kayak orang kata anak muda aja lu. Enggak, emang Kong jadi nyariin nyaro dia? Jadi, gua nggak tahan dulu. Dirong-rong sama anaknya, dan ntar minta duit, dan ntar minta modal. Tek bangnya kapal lah. Ya namanya sama mantu, Kong. Kan nggak apa-apa kalau Kong punya duit daripada dia nganggur. Enak aja lu. Kagak. Daripada gua ngasih dia, mendingan gua ngasih lu. Modal satu sekalian. Udah gua berangkat, udah cerai. Kopinya nih. Iya, lu mau satu. Lu mau masak lah? Baru masak nasi. Hah? Babe mau nunggu? Enggak, gua lagi buru-buru. Emangnya bener nih, Babe mau nyerahin nyaro dia? Kan kesian, Be. Lu kesian sama dia, tapi sama gua lu gak kesian. Lu lihat nih awak gua udah kurus, dirorong sama dia. Hah, daripada gua mati kurus kering, mendingan gua hidup sendiri. Padahal lu, ada Atun, ada Dul, cucu gua. Iya juga sih, Be. Tapi nye, kalau bisa jangan cerai deh, Be. Udah dah, lu jangan atur gua. Gua lagi perlu. Kopi lu simpan dulu ya. Perlu lagi. Tempat kancing lagi baju. Tun, dari gua mana? Pakai mandra. Mandra gitu anak. Apa dia nggak tahu gua mau pergi kemana-mana? Aduh, kat main dah. Lela, Lela, Lela. Ada apa sih, Be? Ada apa? Sepeda gue pakai mandra. Iya, Be. Aduh, bagaimana sih? Mau lu bilangin? Udah, tapi katanya masih sebentar. Sebentar bagaimana? Gua kalau nyari telat, kagak jadi cerai sama si Rodia, tahu nggak? Iya, bentar lagi juga dateng. Ini gua nyari udah telat. Ah, teriak aja maling toh? Cari sepeda? Iya. Waduh, itu tadi kalau salah ya. Kenapa sih kok ngaku ngerti kasih tahu kok? Topo lu basah, muka gua kedemek. Sepedanya tuh buat mondar-mandir ke sana, terus banter lagi ke sana. Iya. Itu buat balapan. Terus bannya itu kalau nggak salah loh, bannya ya. Iya. Kedua, setangnya bengkok, rujunya morat-marit. Rujinya itu loh, morat-marit. Badannya tahu nggak jalan sepeda. Geser, geser, geser. Begitu. Hei, jangan mana-mana muka. Iya nih Mas Karyo, udah tahu babe begitu. Orang kalau nggak salah kok nyak. Aduh, kenapa? Batu gua lagi gelap. Ya, aduh. Aduh, gini aja kok. Gua mau pergi, tau nggak? Beli dulu. Gua gigit tanus lu. Kong mau gigit, apa nggak geli? Orang nggak ada ininya. Lu? Gusik kok. Udah, gue nyari mana? Udah. Mandra. Hah, mana? Kok berhenti, Kak? Capek ya? Enggak. Enggak. Saya lagi sedih. Sedih? Masa gara-gara naik sepeda jadi sedih? Bukan gara-gara naik sepeda. Terus sedih kenapa? Munaroh kan dikawinin sama Cecep, lah. Munaroh siapa? Iya, Munaroh kan pacar abang. Pacar Bang Mandra? Terus? Ya kalau lagi inget, ya abang sedih aja. Kalau gitu, Bang Mandra patah hati dong. Nggak tahu. Iya kali. Pantes abang sedih. Ya, begini. Rin. Mandra, lu bagaimana pikiran lu sih? Gara sepeda gue lu pakai, perlu tahu urusan gue lagi penting. Kalau yang suruh, Kong. Hah? Lu nyuruh? Iya. Habis salah takut dikejar anjing lagi, kayak kemarin tuh, Kong. Nah, bener. Kalau lu takut anjing, lu bawa si Mandra. Emangnya saya dukun anjing? Emangnya Kong mau kemana sih? Itu, Neng. Menyerahin Rodia. Hah? Ah, bener. Aku udah nggak betah, dorong-dorong mulu. Doain ya, supaya sukses. Bagusnya, Kong. Oh iya, hampir gue lupa. Tuh, 600. Cukup. Oh. Ntar kalau hujan repot lagi penghulu yang pulang. Pulang, Neng ya. Pulang yuk, Bang. Udah, nggak usah sedih. Biarin aja Munaroh kawin sama Cecep. Kan ada Lala. Apa? Nggak usah sedih. Kan ada Lala. Lala? Bener nih? Bener? Pulang yuk. Udah mau hujan nih. Lala boncengin deh. Enggak. Biarin saya yang bawa. Nggak capek? Enggak. Nggak sedih lagi? Orang kata kagak. Awas. Iya. Naik ya. Udah? Ya. Yuk. Iya. Lanjut ya. Iya. Yuk. Ya. Ule, ule. Masani sando. Itu beres kan? Makasih, Mas. Kamu mau ngapain? Betulin pintu. Nah, kalau begitu aku tak mandi dulu, ya? Iya. Perlu diganti ya, Dul? Susah. Dra, dari mana aja sih lu? Babe marah-marah tuh tadi. Biarin aja. Emang baru tahu dia, Pak. Emang kerjanya ngomel mulu. Udah mandi sono udah siang, eh. Iya, ntar keburu kagak ada penumpang lagi lo. Pak, mandi dulu ya. Lagi ngapain, Bang Dul? Soal Excel nih. Ya, tolong pegangin pintunya, Nyak. Biar lo aja deh, bantuin. Enggak. Udah selesai, Dul. Bentar lagi, Mas. Oke, Mas, ntar siang saya nggak narik ya. Loh, piye toh? Aku ada urusan sedikit. Mas, narik sama Bang Mandra aja deh. Wah. Mandi. Bang ngurusin Excel segitu aja lama banget sih gua gantiin. Jangan lu ntar keburu siang udah narik sama Mas Karir sono deh. Dikenain buluk. Ogah. Kalau nggak mau juga nggak apa-apa. Jangan sono deh, ntar keburu siang. Iya, Dra. Narik sono, Gi. Ntar lu kagak dapet duit lagi. Udah, sini. Excelnya mana? Gue yang dandanin sini, ah. Alah, nggak usah. Begini aja pakai berdua lagi, ah. Iya, Bang. Malah juga bisa timbangnya crop ini. Udah pergi jalan sana. Ah, gaya tua, nggak ada muda, sama aja pada sirikan. Oh, beraninya sama anak kecil. Ton, Mas jalan dulu ya. Lagi, Mas. Duduk di belakang, Mas. Hah? Duduk di belakang. Gandul aku gandul. Gandul aku sendiri. Aku gandul aku. Waalaikumsalam. Halo, Nap. Ini sih. Apaan nih? Nasi uduk. Tadi ayah mampir ke warungnya Po Gayong. Duh, repot-repot amat sih lo. Makasih ya. Yuk kita ke dalam. Lalu Nap ya? Iya Nap, kenalin nih. Tangga depan. Yuk. Siapa tuh, Bang? Iya, Nap. Iya, tahu. Pacar Abang ya? Saudara. Bohong deh. Ah, beres deh. Bang nemenin Jenap dulu ya. Sih. Saya lo masuk salon, Nap. Lu dimarahin tuh biar cakep kayak Sarah. Nap, mau mandi dulu ya? Ya, udah, terus. Angkat deh. Biarin deh. Udah deh, mandi deh dulu. Lagian udah mandi, udah ngebelain kayu lagi lo ah. Udah mandi sana. Tun, udah Tun. Mendok amat. Kagak mendok segini mah sedep. Malu. Nah, lu potong rambut lu dikit, segini nih. Dipotong. Kemarin udah dipotong. Tuh lihat nih segini bagus tuh. Ini minumnya nih, Nap. Makasih. Tun, ntar bantuin Nyak ya di warung. Iya bentaran nih, atuh nadanin Jenap dulu. Udah. Bentar, dikit lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Salim. Ada permen yang pedas nggak, Bu? Ade, maafin ya masih berantakan. Iya. Ini dia nih. Maaf, Bu. Biar saya ambil sendiri. Satunya berapa? 50. Saya ambil 10 ya. Salonnya Neng Atun rame juga ya, Bu. Pagi-pagi udah ada langganan nih. Lumayan deh, Pak Salim. Tun, Atun, tolong bantuinnya nih beresin warung. Jangan lupa serbetnya sekalian. Pak Salim, nggak keramas lagi, Pak? Bentaran deh. Tuh, serbetin tuh kaleng kerupuk. Kacanya udah butek. mau rame buka salonnya jangan di kampung. Mau buka di mana lagi Pak Salim? Bagus atau bisa buka salon. Kalau buka di kota kan modalnya gede. Join sama yang punya duit. Join? Join apaan sih? Kerjasama. Siapa yang mau kerja sama Mak Atun? Pak, nggak mandi. Si keringat. Emang bapak nggak jalan? Siang-siangan. Ada dulu deh, bau nih. Bu, isi dulu ya. Iya. Don, isi dulu ya. Iya, Pak Salim. Assalamualaikum. Salam. Salah bantuin ya, Mbak Atun. Ada. Nggak apa-apa. Lu mesti ngomong terus terang lah. Kalau lu masih mau kursus. Saya takut, Bang. Takut mah apa? Ya takut sama Babe. Ya lu nggak usah ngomong sama Babe lu. Lu ngomong aja sama si Ahong. Sama Ahong? Iya. Ketemu sama dia aja, saya udah gemeteran, Bang. Kenapa lu gemeteran? Ya takut, ngeri. Ya Nap, ya Nap. Kenapa sama orang lu takut sih? Apa perlu abang anterin? Abang mau nganterin? Kalau abang mau nganterin, saya mau deh. Iya deh, abang anterin. Tapi lo janjian dulu sama dia. Janjian sama Ahong? Iya, lo janjian dulu sama dia, ketemunya kapan, di mana. Kalau udah janjian kan enak. Lo bisa kan? Abang mau pergi ya? Ya, abang ada kerjaan sedikit, menemuin orang. Biasa soal kerjaan. Ya udah deh, kalau gitu ayo pulang aja. Bareng yuk. Minum dulu tehnya.